Relijioza sira konsidera Papa Francisco sai modelu ba simplisidade no umilde. Papa Francisco nia falesimentu lori tristeza boot ba sarani sira iha mundu, liuliu sarani sira iha Timor-Leste, no ba relijioza sira tanba sente lakon aman ida ne'ebé nakonu ho simplisidade maibé umilde. Tuir relijioza sira-nia haree, Papa Francisco sai modelu ba simplisidade, tanba Papa hatudu asaun ne'e liu husi hahalok bainhira vizita Timor-Leste. Aleinde ne'e, relijioza sira hatete Papa nia simplisidade no umilde ne'e reflete duni espíritu ema katóliku nian. Tanba ne'e sira espera atu padre, madre, katekista no ema sira ne'ebé hala'o knaar hodi serve sarani sira halo tuir buat ne'ebé Papa hatudu, nune'e haklaken simplisidade Papa nian ba foin-sa'e sira hodi kria pás iha moris loroloron. Pesoalmente ba ha'u ne'e, Santu Padre ne'e pesoa ida ne'ebé mak simples liu, pesoa ida ne'ebé haraik an, pesoa ida ne'ebé domin-na'in, no ninia fuan rasik mós pás ona tanba nia hakarak hatutan pás ida-ne'e ba ema seluk. Ha'u pesoál hanesan liafuan Santu Padre nian ne'ebé mak ha'u sei lembra mak tau matan no hadomi labarik ki'ikoan sira, no tau matan no hadomi liuliu mós ba ferik no katuas sira tanba sira mak memória, sira mak la'o uluk ona moris ida-ne'e no buat hotu ne'ebé ita iha ne'e tanba mós ho sira. Tanba ne'e ita tenke tau matan, signifika ita tenke respeita sira, tenke hadomi sira, hanesan sira ita ninia rikusoin, ita-nia osan-mean ida ne'ebé ita iha. Lembra fila fali nia liafuan ne'ebé mak nia sempre dehan ba padres, madres sira dehan katak padre no madre sira mak sai hanesan mina-morin. Katak hanesan Maria ne'ebé kose mina-morin ba Jesus nia ain. Nia la hola mina-morin ne'ebé mak karun ba kose ba Maria nia ain, maibé nia kose ba Jesus nia ain. Hanesan nia mensajen ne'e husik hela ba padre, madre, no ema relijioza, katekista sira hotu. Ha'u haree ne'e hanesan ema simplisidade. Nia hanesan ema simples. Ha'u sente hanesan ita tenke hanesan haree tuir saida mak Amu Papa halo iha nia an. Katak nia ema ne'ebé mak simples. Buat hotu hanesan nia halo ba nia an hanesan simples. Papa ida-ne'e, Papa ida simples. Nia simples tebetebes iha ninia moris. Papa ida-ne'e umilha hotu-hotu. Mundu ne'e hotu nia umilha. Nia umilha. Nia umilha tanba Timor ne'e de'it, ita hanesan sente uitoan. Saida liu aas uitoan ba Timor ne'e, rai ki'ik ida-ne'e. Rai ki'ik ne'e nusá mak nia bele mai fali hela ho ita hanesan ne'e ne'e. Hodi ninia situasaun ida hanesan ne'e. Idade ida hanesan ne'e. Ne'ebé Timor ne'e atu to'o iha ne'ebé tenke tau iha ita-nia fuan. Iha Timor nia fuan. Iha Timor nia fuan. Ita husu nafatin para ita-nia fé ne'e metin liuliu ba povu tomak, povu tomak. Ita labele fiar ho buat seluk ne'ebé maka tama ita-nia leet, ida-ne'e maka liafuan ida-ne'e dehan kokodelu ne'e, tanba ne'e labele fiar buat seluk, fiar rasik ita-nia kultura, vestimentu, Timor ninian ne'e, ita tenke halo ita-nian nafatin bele fatin seluk, bele iha, maibé ita-nia kultura ita labele husik. Ho fé, fé ne'e mak metin. Antes ne'e Papa Francisco vizita Timor-Leste durante loron tolu, hahú husi loron 9 to'o loron 11 fulan Setembru, iha tinan 2024. Papa Francisco ho tinan 88, mate iha loron segunda ne'e, hafoin sofre vaskulár serebrál no kardíaka. Papa ninia serimónia funerál sei hala'o iha Prasa São Pedro, iha mahon Bazílika nian, iha loron sábadu tuku 10 dadeer oras lokál, no sei prezide husi Kardeál Giovanni Battista Re. Ekipa kobertura, GMN.